Dilandi mbedega pananente magafanana yenyanga makwaya Viokale. dimba de tomenang de fanana yenya dilandi mbedega tomenente la fanana yenyanga dilandi mbedega pananente magafanana yenyanga Sélection. Kiambote kieno nkanga wa honsono wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa kungeno Maria Masamba ngiti diaka mulumbu kya uno vava kimvuka keto kikongo talk show na YouTube tunena mwamu na mwamu pe Facebook tunena mwamu kanti ofulu tuvwandilanga tubokelelanga kyo vana sanda dinavo uno kya lumingu ngizi didi akampati votu isato amoke na mwingeto ya Kikongo. Ndinga Kikongo Kinkulu indinga ntoma mwena nga kiese ya tuma vova ya tuma mokenena idina vo kwa yina onto no luta kutulanda mamulo kole kyaki iluvene kyambote kyenu ngemba mfumu ya kala yeno ye lumingo tu yantikidi ilwa kala lo ambote kwa yena onto no ye makanda meno maonto ni idina vo tubokatyana bokela ngudi bokela se bokela nkaka bokela mwana bokela ntegolo Luiza twavwanda mpasipoto amoke na mamundi ingeto ya Kikongo kiapu kiangani dinavo ikikongo indi ingeto ngizi didiaka olumbukia uno mpasivo Luiza diaka twamoke na mamundi ingeto ya Kikongo kanti uzeovo vava kimvuka kieto vava nsansanda kikalanga mono mosiko tukalanga kaka ye nzenda okuisa kutukingulanga tumo ayani dinavo uno pengine na yenjenzame wakafu njenza ompoena nginaya nikanti umono kilendo kumsunzula ko yani moti usinga kutisundula kwa ndonga wontu neita kutulanda pasivo bazaya nani nginaya ni babambela moke na yani tunina yani musinga pasivo to asobane ngindu pasivo to akayana ngindu munandinga zetu za Kikongo unakutusongela diaka umama kaka yetu katuzaidi ko kumuno kizeko yeno petuta kutulanda iluzaidi ko over vai baba tumoke nena ngaidina ko wayina onto Kongo miaonto no mia Kongo diantotela wakala Kongo Angola Kongo wa Kongo RDC Kongo wa Brazzaville ovo Kongo wa Gabon yena onto no ilubokele wizala tulanda kayana ngambe esaluke tutupanga ngapasibo twa nata endinge to Kikongo yenda okuntwala twanwani na Kinkulu ketu twanani na endinge to idina bo ngina kaka baba yavano mbobo wa papa mpasi yani mosika disundula lwa wenku mbwani basi voto yanka mogo ketu kiambote kyapo papa udisundula mbobo kwangewi Kiambote tondelebeni mukupana ntangu yai kadi kwalzologaka azayangavo awatusidi yao katika inuni kome kimbuta botu twavana ngendinga wakana tomezakana munabdialu yalu munakume Francisco Tunga Alberto kansi tukumwa meinanga munamenga mamwana Kongo i tunga makanda
mvuilu muna kanda dia kinyanga nzinga evo nyanga mbengi ngutuki mwana ngaina ne hekolo kuna kanda dia na pemba vunda dia vunde sala vunda mamoso no vunda yemvui kuna kanda dia nkagampe dia vunda ngutu kidi kuna zunga kiki kwangu wa uvo zunga kia ndamba kansi munanchankulu edamba kunima ikuizi la zunga kiangani kia wandu kia makosa sanda ekuna mpigwa munika kala mbuta mosiona wasese emasive vanza wa utukidi munazunga kina imbuta muntu kindulu Chavo e mama wonso no kileni moswe kwako nginanga kuna lumbu ya siswa ivo twasiswa kwa mbuta za waenda kwa bonso akimbuta muntu mavuira makama ntambu akimbuta muntu Miki Antonio akimbuta muntu aengi amenefua ivo avundi di kwao yowe nange moyo na akimbuta muntu ndombele vundu akimbuta muntu faitoma eni tuzivili va lemba akimbuta muntu Jose mata ankaka meso mavudi va fwa ankaka bokata tena madiaga ko savo evava tutamuene mbebi ya sake eto kuna luzulu lwene luvenga tuwendinga emoto widi ngwembuta kadika vene muntu vavadiambuko ava kwa silo adioko isavo la tomaki la moto vove uno e uno mota widingi kwa mutazeto tonde ingeta ingeta tutondele tufia ukidi munatomba kudisunzula nanga mpenkango oncho no uta kutulanda batumene landa bawidi empila udisunzu tuwidi yidi navo vuti dikikidu efunda dia matondo munakututambula embokelo etompasi wizamoke na yomono mwana kumadi ya masamba wamoke na ya mimwa mundinga yakiko fyao kidikikilumbu tuwidi matondo maingi wao twakota muntu adiambu dituneto vavapo ediambu tuvovelo uno Ngikani a Kongo yao yoyo muna kimputulukezo vavovelevo União Tradicional Kongo Ngikani a Kinkulu kia Kongo Angola mambo mama tuvovela uno kiaki idinavo papa tunga utusasila Ngikani a Kongo weyi vo lenda kutusasila umpase wantu batomazaya nki intasa ankutakani ayetwa Kongo vovo kwangewi eva ndenda gyantikila muvo vava tuwanga vo ngikakani ya Kongo evo ngikani ya Kinkulu kia Kongo vava nzambi tuakalanga enzaka yakala kume kansi tu ya nzambi kakikadila boska vange zulu yenza memu mwanda tokadila vava ka vengenza muna atuantetenga katula muna ntoto una kafule mwanda ingeye munu nkongo vavata di musito yantikila venandele ina vendele divo viluanga vo fulu kaka diata nga nzenza kwa Kongo kaka diata nga kava diata nga mpe akoma vangu mambiko ankoma vangu mambote kaka enakala ye tsalilo zambi bonso pandu bonso kindoki ena wenda kuna vili de vimba kumone kako endele ya imone kene munazunga tatu zunga kia zombo zunga kia ndamba yezunga kia mbwenga yape zunge na imbanza zao kuilu yemavata mau kuilu futa kikama ntambu
choso ye kuna yana mbwenga jevo bwengas evena katikati vavena lwa lumbu lwa ndele vava ewantu katunga nga zinzoko ewantu atete mfumu mandala ikaka nkumba ngudi eva enkumba ngudi eva kakumba muntu ko songela vave nzambi kavenge muntu yanvo enge wange kase mwelke ekiwai ka mfumu mandala yanvo nkwenu mfuene imbaka kabake elubanzi lwa tata mandala ndevulo nkulu mandala vene nke ekumvo enge ikala nkumba ngudi wawayenda nga muna veta kadija salga veta zingi langa ele tungi vata da tete di boki lwanga vo mbanza a Kongo mamambo mutoma lambula sema kalama sonama matangwa mundinga za pila mpila netulolo kibeni kadivo bikovola dia mtata mina kadibinanga edi hadi tuku dia muntu awo pangizete kuna chiza putu ekyozunga nana venege kombu Eden kuna chiza kakina woko kakwako pekwa tuke muta tete peye to atwa tete kuzulu takana muna muanda tufulilo muna ntoto ndele no wamona ngake atu mama mukhe watuka woste katwa zeko ketikeuza kuputu ketikwe neto mvimba muna toto nzame mkatubaka ale fudile mpepe embuta zeto avanga mene ikaga mandala mandala kuna yanda vo mandela savu izungu kyagi inzu ya ilmonanga eyanzo UNESCO mukabage fwani kya wantu ateta veteranza vondende litoma semba lukambi enavo gitome nevuluakako lukembe diaka ngete mama samba ndakwako ingeta tutondele gikilo muna toma kutusasila mama tadidi Kinkulu kieto mama tadidi yetu a Kongo wao kwa yetu a Kongo voltu vovele vona tumwenene vo Kinkulu kya Kongo kya kungola wao votu vovele kakavo Kinkulu kya Kongo kya yetu kungola ba Kongo bana benavo ku Kongo RDC ku Kongo Brazzaville ku Gabon oyau diaka ku Kongo dieto kwanikaka dia kungola kubatuka vowe olenda osasila enkamu utakutulana a Kongo a konsu kuna muntu nanga ye kumba Kongo tuka kuzotsitenge kansu katula de yotsi yikwangao República Centroafricano a Kongo kuna Zambia a Kongo kuna Guinea Equatorial a Kongo kuna Nduala evo Duala Cameroons a Kongo muazunga kya nsala agiganga wa kwenovo Africa Sahariana zunga kya nsala a Kongo tunanga lutirtsi makumole nana konda kwa tanga te munanza minkango me onsu mine munza akuluwa muna Kongo mwatuka yevata da tete de mwanga ne muna eyani ndele lumbu kiana finda na tewau kinatukala vo elala tulala zilenda monika tulenda koluaka yikwenda tala evatadia tikinava ikemune Kongo ezimune nzanzo wambanza Kongo kansi tu nzambi wa fididingi kaendelingi muna luzolo lwa uko en Kongo vwidi ngikani zangwiza ni yenzambi vava mavango mapumbulika magilu wakilako zatoma fieta kana bene
kasungu na antu pa tita kangalo munza avange lungu miome yinda atu ayenda kunati ya vinda evoye wabogila wan India ye kunati ya amanikwa evo America ana wonso na tateta yenda muna kandio mbuta muti kwa Christophe Colombo ka Kongo vita ko tete africano ankagalanda bonso atu enanga awaki kwa ngova wantu evo bantu kansutu ka Kongo ko kadikavanga ki Kongo ko mudiambwe katikon Kongo en Kongo vuedi sinsu yole munan Kongo kumbu a koko endionza de Mwanza bosi munan Kongo si yantoto munan Kongo ndinga yekumbu ya wantu kansu tumakanda utuma mengi tunanga do owena amoni kene kuna yanda tuka mozunga yetu ya Angola nanga akwene kuna ni kuwambu kuna ni kumeme kwandu kubangu chiza wonse ni zozo na tinku tukuna Afrika ya yanda yekuna ndamu za Tanganyika yevo Afrika del Este Tanzania china chiza wonse no akulua wa wonse mukongo vaika avena muntu ayenda kuchiankaka kona kavaika mukongo ko mena tusonika setwatula yemanaka muna teza kimvula antu amwangana munanza akatika munazonge yo yakala ye embanza Kongo embuta muntu ayenda dio solele dio vata umbitu vilage ni fyote ewo mongo yani wakala Kongo watuga kuna ndimba wa zunga bogilanga kya madimba bosha tombukanga ele mone wo mongo enzambi wakembe vava lutunga evata dentete idina dibogilanga vo mbanza Kongo ituku dia tusansu ituku dia utuka yeleloka ingiendelo za muntu yemwangana kwa muntu munanza mbanza Kongo vatada tete da tunga mevanza epe yani mbanza Kongo ya tomatala enzambi gajeti sayo nto kumi ezole nto kumi ezole konsentu ento yakala yentsasa ya bundu mabundu motukwanga masambela nzambe mautuka munambanza Kongo emo masina mabundu kumi ezole to kumi ezole makanda kumi ezole mawantu ena tutalili munankanda minanga vumya kulu owena baka kwa kasagane wao musoni kamienanga yevova kutuvo ekatikwa awo wana bogilwanga vo ana Israele imakande kumi ezole makongo matuki kani nzangu avovavo izolele isolele iwawa kwa mbagidile mambo akina vomu hivi nkwangolo adawa sunegene Israel mama edwa Kinkulu yetu na enatutata mana kia ulunda katusonegene kio katuvovele ko kansu mnavovele dia tete tutavava nkongo kakivisa kavandila vona vandu kyani wavovulenge ambuta vokonse muntu kavandila muna matakumandi ngetete nkongo boso salise myonkango myanza savo ekaki isina tukikatulende fua yendinga kikongo ko kansi bikata sisa yo bonso fua kwa tekilo yeana yetumvulu yetukaki ingeta tutondele kikilo muna mvuto zako papatunga tutatoma giangalala muna moko kya kimoko kya mfunike kilo kina nazaya lusantu lwetu lwa eta Kongo kadi
yeto Kongo tufite zibula kikilo menso mpasi vo twa noanina ekinkulu kietu twa noanina mambo matadidi mayeto a Kongo tutondele kikilu muna toma kutu saasila kiuvu kyankaka kinamfo wei yeto Kongo tufete vanga mpasi vo twa vutula kikilu ekinkulu kietu vafulo kadi vo tutomene tala una ovovelevo yeno ambuta tufete kutu saasila o mambo manaluza ili mayeto a Kongo mpasi vo kadi unu kia kivoye kelunadi akako yeto mpeto abaka o mambo mamana yeno lutulongele mpasi vo yeto mpeto avana kwa wana unakaka tukala kwendele wao oyeto a Kongo ijambo monangavo oyeto a Kongo ketutoma nwani nanga kinkulu keto endingeto ketutoma yo tulanga vanafulu kwa mpasi vo keifueko wei tufete vanga mpasi vo mna nwani na ekinkulu kieto kyayeto a Kongo mpopo kwange wina papa vava ya mukinanga imbuta za wantu bonso akimbuta muntu Pedro Vida tata sedangani mbimbi akimbuta muntu alonge akitata Pedro Manuel Timoteo akitata Jose Kumenga akitata Mavula Makamantambo akitata Ndo Nicolao Masaki edi diambo vovanga evanza kavena ndinga za kabasa ya ndinga yankakako mwana vo utukide muna vumkyangudi kindinga ya tete akazilanga ya didilanga ikikongo mwana mpe evosika yatike vuanda egiyavula ayatikilanga kuna ta etata inanga muna kikongo iwaye tunga diamdetsete tutuvavezaya meimainanga mankobo tunanga mauyitwa Kongo enkangu miankaka mianza nanga maoko kansu tumumatuka munange yen Kongo mana tamayenda sobajani ediadi divita ye sasa diaga ya zayavo ewantu kamoningiko nenda kubakila nona yole evava una mona Francisco Alberto mekizeko Francisco watete nani kala mwivi ndoki Alberto watete nani kala kansi tutunga nze ovo itunga ivanga etunga iludika etunga ivatumuna etunga mutuka ngezola ye konsediamu ditungwanga konse kumwa nkongo ivue ditsasa enatala kumbo bonso masamba emasamba enatoma tala muna masamba kimambo matalo menamo ki diambo ditasisa datalo etete vokunanga ye kasuwa vokunanga ye lauko kunanga ye moyo wa samba kwa nzambiko ye samba nga tangu za zonsono se wakala vanza bonso elunga evon pepe uzunganga emasamba izingila muna sambo nazingila muna sambo si wakala ye ngwiza ni yambote yentambi si wakala ye ngwiza ni yambote yakwene muna vata avoza ye samba enamuna mutale watatala muna kumba panzu panzu enzambi muna kanda dia kulua Kongo yumo sinzambi kavane umbangu imbangu za wonso atunga nzozi munikaza masivi muna ngipiti mambo mapila avanga yelungu miasaukela tsizankaka nawenda do wayuvula kete enanga muna kanda dia kinlungu dongo aki panzu do enawe tsako ifumwa ntoto nane mindela nsonika kuna mwene ne vestia tetevo sapie kasapie ko tsaku atsaku do ena wavo nzinga wazinge Kongo yembamba
Sa endi oyo ivewe elendo kia yala ye tume mabundu. Ekumbu kibeni muna kati kwa nkumi muna etuku yeluhutuku yeleloku lwa Kongo. Emena masiri tete malandanga ewau ematoko yendumba yawana kasungu na kuwena takutukila muna tizankaka. Emama kaze moko oye tufatilomba wafunke ngenkombe muntu wakele muna muanda enzambi kumuni vanza fuli den toto fuli di ye tufativutu kadiaka twalonga ko wana muna ndinga nteta didila ayo tudilanga evo yo tugyavulilanga ye enjwa malungi matete mandinga ya muntu yenu kyangudi kwa konse muntu wa yene mangudi an Kongo endinga kikongo kalenda yovova endinga kikongo kalenda yovova kwa mulongo kayo nanga mnatsiza nkaka muno kuti alombele kala kwa nkwansi muswa Amerika wa ndombele ketulenda kututamule mungola bonso mavimpi makungwa nkazi ndo andele da silva mavimpi tutondele ewe tulenda tata mina ndolo kwaku ingeti nchi Amerika venye ndomba keti tulenda kulufilisa longi asi Amerika eza lulonge kikongo mama ngwa masamba wa yenu akimando na lusidivo twatoni nsenze eza tulonge eki Amerika kadikia eki Kongo mulongo wa kinango munatsiza nkaka munanzoza nkanda za tunda munakamba ya malonga bogilanga vo universidade mulongo kenanga eki Kongo wa muntu katuka kunanzika ndandalanda eza kalonge ana eto ki Kongo kadikala da tuniko amputa sato lolo kakuna yenda kadi etwa Kongo kia malu kala kifanga. Halo. Hai mama. halo Ngoma samba mukungina. Mavimbi makwensanga me Maria Masamba mavimbi kuna kwankulu ntunga. tutondele mavimpi makumpengwa nkazi Oyetu betukaisi. Akungwambe. vingile tifyoti vingila Vuva. Ingeta nsangame. halo vova ngina kugowa ingeta ngina kugwa Mavimbi kumekuna kwankulu ntunga. Kiungo mnaki au keki. Munakundanda mbe. Tunakulana munawitwa onsono. Ingeta munavo beziku kiese kya ingi nyinaki wa munagwa nkulu ntuna kita popela muna gisongele kuvo muna lusansu lwetu etima diamanchi iliwa kutunanga ya kalava fulo vanandambo kumpati ya toma kalakikilu ya toma baka kikilu lusansu lwa na kikilu eto kongo kilmu kiese nyinaki hao kanchu hao emambo menavo kuvoeta kongo emambo maingi maiza vilu lwa kwa mindele kadatu shidiwa kutwa vila shoti tuina oyeto kutunanga tunesa kala kuwefinda mwa kikongo tunafia wakanchi tanduki agi ndonga ya wana kikilubena ya kongo beta vila kana ikikongo yolusa nsudwe kanchi muna lando nkulu ntungita kwa minamuna kwa lusansu kilotemeloza kiluweto kongo wao ikiuvuga migante tekia wakati wama maunso ta vova away kati oyeto mindele bivana kwa oyeto kutusone kwa kanchi muna landa muna lusansu kuta kutu peso wa au mkiaki tunava ko mamu masikila kikilu maito ko ngosensa kala ko onko waka wilu kikilu ho olusantu luande fetika la ko onaki kilu kimuntu kilu munakati kaya
wankulu ntawe imamu maonzo masona makala munankanda vo munabuga wanile mpila ya ikati munawugwa kikilu mukiesi kilungina kansina vutu zuyudi mpida konkana mpashwa tanga nga mudiaka nanga malisa kala kuvo mashidi munantumpe tutavana mpe kwa wana enja nengana kadi oyeta ko ngatu shido wa mambo mayinyo mundele kaiza filula munavo bakabo enkumbu ya Zaire enkumbu yo ya saraka Zaire kanti muna lambe zikunanga nkunu soze enkumbu ya Zaire akoye yatuka ikivu kama nkeli kya ontonde inge tatu tonde kikilombuta Andre tata tunga seka avutula kivu kyaku utulanda mwamusingeto utata tunga seka vutula kivu kyaku mvovo kwange wina tata tunga ediamu mvovelenge kala musake oyeton Kongo nzambi watubagile tezo mu mambo matatu en Kongo ndinga Kongo si en Kongo mutu en Kongo Kongo nzadi Kongo nsi kansi au loro sansu la wonse la kutukama ngara savo nani embuta muntu nambua Diego Cao enakaiza yuvu dikedelionza likumani mena mawonso maluvunu oya wantu ngindo iza zau zamuna evo solola kanda dia wantu dia vila kuna nsiakana bogila mnumbia unuvo Israel vava bulenzwa nzambi ya Jerusalem munamvulu sambuade ya tandu ketu munani mangutukilwa isu wadini kanda vila kaza ya ndambu da yenda ko imvava kwiza vavi amune dio kanda alueki kuva mwene yuvude ato atelevo yai endio nsadi Kongo awa mwenu mtamutu na mbua evo Diego Cao mwene voa ya wantu toa mwene ndio nkoko inside ya Kongo meme kutu ndio mbuto wavaikidi kuna simu wavene kumba Zaire yani dia ndio mtadiaga do kakala kipumbulu kadi mutaza Kongo akikadila muna ine tsika ya didingi yetu katufweni kumba Zaire ko ne yeto nzadi nzadi kutu nzadi ya Mwanza eyanza enza entoto wonsono kavangi nzambi ndio inzadi watetu wa vitidi muna mwailana mbuta zetu vavaenda tunga ngipiti tumpa yevoka tumpa tsiyavogilanga unvo Ethiopia ndio nzadi ya yela tombo dingi nzadi ya Mwanza ka Zaire ko emena mawonso ne putulunkandi kakala insoki mama musi mansoki mena kamuweni nguvena tunamikamu awantu kwa yele vusita mwesa pasi mewato visa ediantete imona dinamvuvila kala muna kumbua yangwa masamba enatutata mene samba kadi kiwidi kanda dia asingola ko vava yetu akala muna vita munamva funda musikama yemakuma samba niye mosi kanda dia wantu asambilanga pasi vonzambi katuvana echeto ya bageki mpwanza ingen Kongo kaka emoma kana mawonso nluzeki kwatanga kumbuko kaza unkutuko ka yetu putulunkandi tanuene yanto bageki pwanza ekyo tanuane nikakyanteteko emupate tolole pwanza yevo muna kufunda musi kama ya ye kama vaye kumi makumole mosi imuta muntu nani kimbangu simunu kimbangu yepe yani bika watete kaude akikaze akimuta muntu tulanta mbuta yevo tulanta mbuta akimuta muntu nansa wambakala mbiana ngunga
anuana yo munavua funda ni mose kama vua ye kumi ye mose na te kumi ye naona e mama kimpuanza ngeka kazemo kansi na te ye wau nga eyona edio bonso yetu tanami kwa zindu danzima nomzaka kavua zairense atuvangila pasi kinga utumbi kwa au zinanga edina mbo tafutuka diake samba tafutuka dia samba unangi kumangwa masamba enjambi kakutua aweitu vanisile Kinkulu kieto aweitu vanisile engiendelo zeto kadizau izatungenza ezulu izatungenza vavenzambi katukatudi munanitu ya kimwanda katuna ye diambu kumuna kutuka kwete leloka kunanga ikumba zae now dosava se zindu kwani atukusa zindu danzima ingeta tutondele kikilu tutondele muna vane mvutu nanga mbutandwandele kontofana kena olende mvutu zani nango bakidi otomene janga la lampe muna mvutu mvene idina votuna kakavava mwamumoko kietoko ngikakani akongo ya ngikakani akinkulu ya Kongo okungola mambo tutavovelo vava idinavo unavuvelenge vo yetu Kongo tusongesenanga Kinkulu ketu mambo matatu vena nkumbu mtoto ye diamu dimosi dia kabuto vele kanti di video wao kanti wao kikilu wao nkumbu yetu Kongo munankumbu kwa nikaka kwa zibudi kwa kunwako kanti munankumbu nkumbu mtoto yendinga wao kanti kwa zibudi kwa kukutu nwako munankumbu kwa nikaka boba muntu kwa nikaka obakide ebuku diaku yantikirikalo tangaka mwene Maria Masamba obakisi kwa nikala bondi oyo mwana Kongo wao kwa yetu Kongo kwa yetu ngudiza unu yemasema unu katuzolele diakavana wana nkumbuza yetu Kongo nkumbuzo zo nkumbuza mbi nkumbuza mbote okezina za mbote kwa nkumbuza kindokezozo wao nkyalongi ofete kutuvana yovana yo tu diamu tu vavo consultant Allo. muntu Halo. Ya, halo. Jambo tekino mtatunga Ngikulu suntunga iyo nengo Masamba ingeta tutonde isi di kivuko ekuma mtatunga omambo kenavovanga munzila kikilukena tansi koma kakandole pira kudikoma omumoko ediambu kakaya dikwiza budila ovogwandile nsonso dinavo dyandinge to ekuma oyeto nkangwa Kongo nafikitanga kizeko ovo inato magwaka kana ingeta tutatoma kuko diambu oyeto bana tunavililanga ndingeto kadivo vange ndingeto twayambula endinga za kinzenza ekumo yeto twa Kongo ndingeto kikongo eri dyanzole dyakombutatunga mpe vovele dokala nkumbu zetu nese unambutatunga kavovelevo Francisco antete kanzeko Alberto mpe antete kanzeko kaketunga tuzeye dinadisonge fitibaka efu kyavana omwana kwenkumbu ya diambu dino zaidi ensasa wei isongera ya nzolele mpe dyako kwiza sasi la onkangwa Kongo diambu tempe dyako mutatunga kavovele dyampanzu yonzinga yonsaku edyade diambu dyadi tuvovelanga vomakuku matatu malamba Kongo ni izinilomba mpe kwakweto votuvange ngolo twasalila nkango twa Kongo ediambu dya ndinga inkumbu zetu ketulendi dyamula kuma ediadi didisa dinwani twanga ekumo yetu twavila votuvidisa kake ndinga yetu tuvidise nkumbu zetu yetu nkango tuvidi ntonde
ingeta tutondele kikilumbu tamaingi muna kuza koma dyake dyambu vanantandwa mambo mama tutamoke na kako vava dyambo tekikilu tutondele muna mpova zaku iuna kadi inkele vovanga vo kwa papatunga nchalongi fete vana kwa yeto ngudi za unu kia kiomase maunu kia kituzoele kako vano wana mpungu za mindele. Eliamudantete uzodiko. Allo. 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 Eliamudantete de fuene kwa muntu. Papa tunga vingila tete ya tuamoke na tete muntu tabokela. Allo. Allo. Ingeta tutakugwa. Nsinga ke una kikiluambo teko mpangi utakutubokela bokela diaka mpasi voto atomamoke na yaku nsinga uzengele vovo kwange una papa tunga diambiluti kwa konso muntu unanga yana konso Kongo unanga yana yevo muna nzoka la kala lwa levo lwa tatu kana nkutu enkazaku nzenza yevo yana nzenza za zingao ndakambingi Allo. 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 Ingeta. Allo, tutakugwa. Kiambo teki yako. Jambo tekia kieno inaongoso ngiangalele. Mama Maria nkenge o tukaku mbana enimero yoyo. Nginadukula hata muna programu kazi posika kaya ya tule enimero yono mu telefoni ya. Menkumbwa memono ntimu nsende. Imu shimanza Kongo. Ngiangalele muna landa. Wa salu nuta sala. Ingeta. Ukusuisa ngine, ukusuisa ngine. Ingeta. Wow, volumenye programa singa kumbokela parce que monompe centre ya juidi kunambanza Kongo kujambu ya loko kayosoneka gramatika ya Kikongo. Kachele ishoke myameneko. Katamene ko twakino tete ye ntangwa kanti setukwena ngoto kumfokolelo. Oui, kachole natule nani video ya numone. Kalunga. Muna programe. Vozolele moke na yetu votumene bokela diaka momu singo obokele mpasi voto atomakubike lumbu wiza wa moke na yomono. Kediambu. Ingeta votu foko ele bokela. Kezo dia kwa minute no isidi. Wola imositu moke nana. Kediambu tia bokela. Tia bokela. Ingeta ova votu meni kaka nanga minutu mi makumole wa minutu masala votu mani isi utubokela kaka. Kediambu ko sia no bokela. Ingeta tufia ukidigiki. Ingeta tata tunga mfofo kwangedi akawina. Ususu mune zaivu kidiamu tukele moke nanga kuma kia tukele vovela mambo matadidi vo enkumbu zetu ngudi za uni omase maunu kebezo langadi akavana wana nkumbu zetu za yetu akongoko za kumakaka za onto ngiantikila te kuna mfokolelo nkumbu za mindele kutukaka. Amuta zetu muna lusanso atusila diambu dimosi ya tukamba vo ekonda kwa kizaya ilufolo ntete.
Ediambu diankaka kukizeko lufala ntete edilende dia kuna nimavo nkwa endioka kizeko kanchwaso niko yenkwa indu ye nkwa konga enkwa konga kalenda kizaya vukina imvua tuko kasi vunkwa indu kakizaya ngako ikia kiside bafulu tunanga itwa Kongo mudiodu dalusadi soko kwa Kongo mukonda zaya kana nkumbu ya vata diaku mavata minanga mau munandambu ya vata diaku kumbu ya kanda diaku kiseki yaku kinkaiki yaku zaya kana nkutu akuluntu tatu kaka muna Kongo makande kumi ezole mana nzambi kavanga mavite vanza matuka makanda maonsono kadelu sadi suko enaka luzeko lutusone kininge yetu kuna masoni keno mangika na kikulika Kongo tuna yinkanda misisi di mbuta zozo na akitata Emmanuel Kunzeka akitata Ndombele Tadi akitata Jose Kumenda ndongo ya akitata Manuel da Costa sonike ningana yenona mambo mengi masona mene katwa niemene tukukari kukonda kwa ndenda kansi utu elusansu tunaluau kambote kumuzinganga wakonda zaya mambo matatu ema kwa konse muti kamanga mukwana ye wantu ena mamunanzo kivuta utukia kindinga luvovanga kindambu ya ntoto yina nzambi kasesa kwa kulu waku vata ndinga yentoto eya ina ikondo lukwange muntu kitu kidikwaku se muntu kaka sabu ediadi ana katuzoleko diena sile ngolo evo ezunga kietu ya Afrika bakakyo kadi mavata metu nkutu katuzemoko diena muvondela muna nsoki wa wonsono yedi diankarangi na sisavo ndinga bonso kingala Swahili yendinga zankarankaga ziboki luanga makriole bonso kikongo kya mono kituba endinga ya vite vanza enzambi kavangele muntu ikikongo bosi tutule ndinga za makanda mankaka zinavaika za munandele edia diambu nuana tufete do nuani na kansi nge mufete antika kadinge tuze tsasa enavila kana dituni nanga ye telu ya talu utubokidi sitakudikila mina katulende vova mu fintangu ko mama ko konso mutu wana takazaga fete mozai kansu tuana atumuri langa muna tata kadi si ema esikola evunzwa nkanda ya konsundinga mayena ngudi konsundinga wa ime mayena mangude Kongo ekikongo kamuna kyo pasiko muvovakyo mbutaza wantu bonso akitata Kizerbo akitata Katiope akitata George Balandier akimbuta muntu Javansina akimbuta muntu Rafael akimbuta muntu Aengi asoneka mukuma kia akongo kansi utu emoze inge unanga kuna nto ya nani bonso wafule kwanda UNESCO vo ezunga kia Afrika nani kia ansala yanda munambanza Kongo ilufulu evo inkata lusansu luanza kaluvunuko emama enakatutani moko au masone kanga bonsa kitata Elikia Mbokolo Kizerbo George Balandi aingi kaka yakitata Teofilo Bega au alongo kwele muna minkanda miasonika diaga paniko emindele
kansi momena kuna vata diako makunto bonsu mamena vovia lumbumbuta muntu kala tun nanga galenda kala se zunga kiananika koko Kongo dia ka Kongo dia katiteme kuna Kongo dia nani dia luba entang ya mkuta vavo elu sansu yevo nganga za zai enanga mna mavata meto kafuana na kia kumuta muntu Albert Einstein ye mama to sans la leke me melun tengei ena tutomene mutala yanza wakina vo yam tadi atu vitela fa diam di musigo ena vila vutuka vena mpambo mbanza Kongo ento yani lufulu luanzala onsono lwa nsala ndimba ema madimba makuna simu RDC nduku madimba yetu tuna mau emadimba ngeye mono tuvuidimo endimba dimba Kongo na kuna dimba ko kuvonda ko endimba mutu kange mbongo ya mbote endimba kulendi tombo ka mongoko mem kutumbizo zinavoza mfunu mpaka sanzamba mundimba nteta toma delanga bosa kwenda tombo lusansu la onso nlonza kwa ngeye kwa mono lunanga iwa mamambu katutoma molonganga ivisikisa koana ko yambulana azanika yuvula konsuga vama engweto sikamene lukolele awe mavimpi sangu luwedi efata dinanga mavimpi eyalombo wekaka kuna sita toke we munazunga yankaka kadika vena muntu kolenda vova bonso tuwanga anka tu vova ko monokondimba yigigilako anka kama ndinga ya putulunkan so kansi kondimba ena luwa kune mavitamina kuna warne menga mavinga kahama do aumpe Kongo kwao ena wenda una manengo sio mwene nkoko sauka kushi kunchi donc ena sauka kakoko vilane wankaja aula fumne Kongo wanti non teta Kongo vaikidimo aenda vava ntoto miau kadi katata mina kala ka vena ngudia kaziko esiso aenda kia wantete nakalota Kongo lo nuini muna anza muna nkoko keti tsikapa keti kinkoko yani voa munu wambwene Kongo lo nduweke ina kikilwanga video lunda mtoto angania efumwa wao Kongo lo diwilango Kongo lo wantaka katamina diake mona katamona diaga ntoto ko sensadika ke wa nani mboka lunga aya mpe moroko wakine zulu di bwedi nduweke dituwelanga vo wa zulu ima sul africano sa mama wonso no etu kwa eyan etotu sansu ta wonso tu gwanga tu sonekena emankaka aludi ya wonso no tazeto atukamba konsizo lele tanga lu sansu la soneka diaka mbuta mosi nanga nsi Allemagne Leo Fronibius seka monavo emambu maze ya Kongo ye lu sansu luna kalanga luau ngalemi eya kwena tuvane tangu etalonga etsinga pilanka gaina mea mukingolo bakilamo yo wantu akelengango netene mbovele kala nata muzunga ya pilampila etsida dikainanga mavimpiko ewavi kiatavava vutuka diaka ko yetu nanga vuka ino lunanga mutsizozo la widikala vo emutamuntu makron wavovele diamu dimosiko au kasidi diaka yelendo kia yalako kinabaka muna funda dia kama nana yelunana yeya vava vange kutagania Berlin kasidi diaga ko wata mingine zambi enanga zao atumani saita onzo tofwa boso aweza wane ntoto katu kansi na tutu vutu kama na kinkulu ketu
ediali nzambi kwa vana do tango tukutulonga kunga samba munandona nkete masamba tutatamine samba enzambi eyeto direte makatuanga enzambi zekutua ekipanza kya Angola talonga to kibaka mene kanele fo kya tekama enatelomba diaga sigila kwa ndiki sigila ingeta tufia ukidikikilu tutondele muna mpova zaku muna maonzo no ovo vele vava kikilungyanga lele maingi kikilu ndongo kele mulumbu kya uno maingi mpe kya zaidi ingi moko uno kya kindongo kele mumputu idikikile funda dia matondo entango eto ifoko kele kwandi yavana mpovo antuka mpasi voto afokola emoko keto yevana mbote kwa wantu batulende yimakanda mako mpasi voto afokola kwetu mpovo kwange uine tata tunga diamda tsuka tulenda vova tutwa kwa nsambu kadina tulweka miya lumbu kansi nzambi sika lutagiangalala ya kulu etu ayenda avo eyandinga kaisadi la kaka kwa yetoko kansi eana ya tekelo yetumvulu alenda yovova pe twakuneki muntu kieto muna ntoto mietu miasisa kulu te bidi kiamvu etulenda vo muna ndinga mindelevo milhares de anos miamvu engen Kongo se una yandinga ezanka ndinga za mazono zina za Kinkulu za vila ne latin za vwa vila ewa ngeye mono mukanu tunanga tondele kibene ingeta tufia ukidi mputu idiki kulufunda de matondo kwa ngeye papa ntunga utambu didi kuzamoke na yumono mwana kuye nkangwa onto no utulende idinavo tufia ukidikikilu mfia ukidimpe kwa ingi kwa tata mpanzu wamfane fulu kya kimpasi vomizamoke nenanga mwamundinga ya Kikongo yendonga onto no ikutulandanga mfia ukidi kwa ingi mfumunzambi kakalao kuntu ala mama onto no tuvanga ngaye tuvanga mwamulu mingo la lutiantikidi onza ndo kutuvana dia kalendo kutuvana dia kengolo yo vimbi wanunga bosi tukuiza dia kamna kyalumingu kitakuiza tuzamoke nena kaka mwamundinge to ya Kikongo na ntoma zolango vovela kukiaku kyangani Kikongo indinga mendinga kikilu ntoma zolango vovela imonekanga vongasi dumbelele kanti Kikongo diata ntoma kyo diata ngendinga kikilu ntoma zolanga tuma mokenena idina voyeno wana ndumba wana matoko ngudi yemase lulongo ka endinga Kikongo lulonga ngape wana oyeno luzaidi ovova ke lumoni ngintoni ko lutoma vovanga kikilu endinge twa Kikongo ndinga mbote ndinga mazulu indinga kikilu nzambi kyongole indinga nzambi kavangi lenza mono kyazayanga oko waunu kikilu ntomene mpaka diaka kikilu engolo zatoma kuza sadila kikilesalo mwamundingeto ya Kikongo idinavo tufokwele kweto vonzambo zolao bosi tukuiza diaka kanti otata ntunga uno lumbukya ntete kamokene yomono kanti ke lumbukya ntsukako kuiza diaka kisinga kuiza keza kutudika diaka madiama mbote uno kikilu ntomene dia ntomene gyukuta madiama mfuno kikilu ntomene dia mulumbu kya uno mmoko kyambo tekikilu kikele idinavo yoyo bosi tukuiza diaka muna lumingu lutakuiza yoyo Kietu yangani kawa uko iwao bongole meso mwene isibudi matu uwidi ikonzo dieno Keno luvo vangavo Kongo diafwa Keno luvo vangavo Kongo diafwa Bizatala kwenwe Eyala kuru Bizatala kwenwe Ekulungi mikasi Kongo diatungwa Keno luvo vangavo Kongo diafwa